Un vieux micro éteint sur une table. Une lettre jaunie. Un visage perdu dans l'ombre. La pièce est silencieuse, presque figée dans le temps. Un rayon de lumière tamisée frôle doucement le cadre du miroir, reflétant des yeux fatigués, mais emplis de secrets. Le souffle s'échappe lentement, chaque respiration semble lourde de souvenirs. Elle s'assoit dans le coin de la pièce, son regard perdu dans le vide. À 73 ans, Michel Sardou, l'artiste qui a captivé des générations entières, fait enfin une confession. Après des décennies de silence, il avoue ce que le monde attendait. Il révèle la vérité qu'il avait longtemps gardée pour lui. L'amour de sa vie, cette femme qui a marqué son existence, il nous en parle enfin. À 73 ans, il confesse enfin qu'elle a été l'amour de sa vie. Mais pourquoi attendre autant de temps pour le dire? Pourquoi avoir gardé cette vérité cachée si longtemps? Était-ce le premier amour ou le dernier? Pourquoi tant de silence autour de cet amour? Pourquoi maintenant, à ce moment précis de sa vie, alors que le monde semble si lointain, si étranger? Mais ce qu'il va dire ensuite, personne n'y était préparé. Le secret qu'il garde si précieusement dans son cœur va enfin éclater à la surface. Et c'est là, dans ce moment d'introspection, que tout bascule, sans qu'il en ait conscience. Un vieux micro éteint, posé sur une table, la photo d'un visage qui semble disparaître lentement dans la lumière vacillante. Un instant figé, capturé dans le silence, avant de tout révéler. La lumière du matin filtrait à travers les rideaux épais d'une chambre modeste. L'air était encore frais, presque fragile, comme si le monde n'avait pas encore décidé de se réveiller. Michel, encore jeune, à peine un adolescent, marchait dans les rues pavées d'un quartier tranquille. C'était une époque où l'amour n'était qu'une promesse, douce et incertaine, une lueur d'espoir fragile dans un monde où tout semblait encore à bâtir. Il se souvient de ce premier regard échangé, timide, presque furtif. Les yeux d'une jeune fille, ceux d'une amie qui allait bientôt devenir bien plus. Leur histoire débuta dans l'innocence, à une époque où l'amour était simple, sincère, sans complications. Les rires dans la cour, les moments partagés sous l'ombre des grands arbres, les heures passées à rêver d'un futur commun. Il n'y avait pas encore de gloire, pas encore de célébrité. Juste deux âmes, perdues dans la chaleur d'un premier amour. Mais cet amour, aussi pur qu'il fut, allait être marqué par l'intensité de l'âge tendre. Michel se souvient de la douceur de sa peau, du parfum léger qu'elle portait, des mains entrelacées, de l'instant suspendu où le monde autour d'eux semblait s'effacer. Ces souvenirs le hantent encore, à chaque respiration. Mais tout n'était pas aussi simple. Comme souvent, dans ces histoires de jeunesse, une vérité plus dure s'est imposée. Au-delà des sourires, au-delà des promesses silencieuses, il y eut la douleur d'une séparation, l'incompréhension, le premier rejet. Ce jour-là, Michel a compris qu'un amour pouvait sauver ou détruire. Le cœur, encore trop jeune pour saisir la profondeur des sentiments, s'est brisé sans préavis. Une lettre non envoyée, un baiser qui n'a jamais été donné, un regard qui s'est perdu dans la foule. C'était la fin d'une époque, mais aussi le début d'une série de rêves et de regrets. Parce que dans chaque amour, aussi pur soit-il, il y a toujours une trace d'inachevé, une partie de soi laissée derrière. Les années passèrent, emportant Michel dans un tourbillon de succès et de reconnaissance. Ce jeune homme, aux rêves simples, se retrouva soudainement sous les feux des projecteurs. Les scènes s'agrandissaient, les applaudissements se multipliaient, et l'écho de son nom traversait les frontières. Mais dans cette ascension fulgurante, quelque chose d'essentiel semblait lui échapper. Il n'était plus seulement Michel. Il était devenu une légende vivante, un homme dont on chantait les chansons dans les rues, dans les foyers, un nom que les gens murmuraient dans l'ombre des théâtres. Mais tout cela avait un prix qu'il n'avait pas anticipé. Dans le bruit de la gloire, la solitude se faufilait. Chaque sourire était devenu un masque, chaque main tendue une promesse vide. Les salles étaient pleines, mais son cœur, lui, était vide. Il n'y avait plus de place pour l'intimité, plus de place pour les moments partagés à deux.
Les yeux du public, toujours plus nombreux, étaient comme des fenêtres ouvertes sur une vie qu'ils n'avaient jamais vraiment choisie. Les étoiles brillaient, mais la nuit semblait plus noire encore. Et dans cette solitude, une question persistait. À quoi sert la gloire si elle ne comble pas le vide intérieur? Michel se souvint alors de ce moment particulier. Cette personne qui avait marché à ses côtés, bien que l'ombre de la célébrité l'ait progressivement éloigné. Il avait cru que l'amour pouvait survivre dans ce monde bruyant, mais il avait vite appris que même les plus belles voix se perdaient dans le tumulte des applaudissements. Il n'était plus seul dans la lumière, mais il n'était plus vraiment avec lui-même non plus. Elle, cette personne qu'il avait un jour aimée, était devenue une silhouette effacée, une ombre au bord du grand écran de sa vie. Elle n'était plus là, mais il la sentait toujours. Les moments partagés semblaient soudainement appartenir à un autre monde. Un monde où il était encore lui-même, un homme en quête d'amour. Ce paradoxe, cette dualité, commença à le ronger. La gloire qu'il avait tant désirée s'était accompagnée d'une distance qu'il n'avait pas anticipée. Et alors qu'il était applaudi par des milliers, il se rendit compte qu'il n'était attendu par personne. Il se leva, fit quelques pas dans sa loge et se laissa envahir par le silence du hall vide. Le son des applaudissements s'éteignait lentement, emporté par le vent froid de l'indifférence. Et dans ce silence, une pensée s'imposa. Elle était applaudie par des milliers, mais attendue par personne. Le cœur de l'histoire se trouvait là, dans cet amour qui s'était infiltré dans sa vie comme un éclair frappant un ciel tranquille. L'amour que Michel avait rencontré n'était pas un simple sentiment, mais une révolution. Elle était différente, cette femme. Elle n'était pas comme les autres. Elle n'était pas seulement un visage parmi tant d'autres, une simple touche de lumière dans son monde. Non, elle était l'exception. Elle avait su toucher quelque chose de profond, d'indicible dans son âme. Leurs regards se croisaient avec cette intensité que l'on ne trouve qu'une seule fois dans une vie. Leurs mains se frôlaient, mais jamais ne se touchaient, comme une promesse silencieuse qui n'avait jamais voulu se concrétiser. Il y avait cette tension palpable entre eux, un fil invisible qui les reliait, une connexion si forte qu'elle défiait le temps et l'espace. Le monde autour semblait disparaître lorsque leurs yeux se rencontraient. Les moments passés ensemble étaient des éclats de lumière dans la nuit de sa vie. Les baisers échangés, les rires partagés, tout semblait appartenir à un autre monde, à un univers parallèle où la gloire n'existait pas. Il y avait la beauté de l'instant, la sensualité d'une soirée passée à discuter de tout et de rien, sous la lueur douce d'une bougie vacillante. Mais cet amour, aussi passionné soit-il, n'était pas destiné à durer. Ils le savaient, chacun d'eux. L'amour était là, vivant, brûlant, mais il était aussi éphémère. Un amour interdit, une histoire qui devait rester secrète, parce que le monde qui les entourait n'aurait jamais accepté cette union. Il y avait trop de risques, trop de conséquences à leur amour. Et pourtant, chaque instant passé ensemble était un souffle de liberté, une échappatoire à la prison dorée de la célébrité. Ils vivaient dans un monde parallèle, où tout semblait possible. Leurs mains se frôlaient plus qu'elles ne se touchaient, et pourtant, l'univers semblait se resserrer autour de leur cœur. Le temps, pour eux, semblait suspendu. Mais à chaque battement de cœur, le destin s'approchait lentement. Ils le ressentaient. Chaque sourire échangé, chaque caresse furtive, les rapprochait de la fin inévitable de leur histoire. L'amour ne pouvait survivre dans ce monde de faux semblants et de mensonges. Les heures passées ensemble semblaient s'étirer, mais le silence qui les entourait parlait plus fort que tout. La fin était proche, et elle n'était qu'une question de temps. Mais chaque battement rapprochait aussi leur fin. Leur moment était comme un rêve fugace, une rencontre divine que le destin n'avait jamais voulu voir se prolonger. Le monde s'était arrêté autour d'eux, mais il ne leur restait plus que la certitude que leur histoire n'aurait pas de fin, seulement une pause qui durerait toute une vie. Le temps avait passé,
emportant avec lui des années d'émotions, de succès et de secrets. Mais il restait encore une vérité non dite, une confession qui n'avait jamais vu le jour. Ce secret, Michel l'avait gardé pour lui, enfoui au plus profond de son cœur. Et pourtant, aujourd'hui, dans cette pièce sombre, alors que les années s'étaient accumulées et que la gloire n'était plus qu'un lointain souvenir, il choisit enfin de la révéler. La confession de Michel n'était pas celle que l'on attendait. Ce n'était pas une révélation de scandale, ni un secret de célébrité. C'était simplement une vérité intime, une vérité dure et douce à la fois, une vérité qui faisait écho dans les recoins les plus profonds de son âme. Il s'assoit, les yeux perdus dans la lueur d'une vieille photo qui traîne sur la table. Il la fixe longuement, comme pour se rappeler chaque instant partagé. Une fraction de seconde s'étire dans l'air, un souffle suspendu, avant qu'il ne parle, enfin. Ses mots résonnent avec une douceur qui semble briser des années de silence. Oui, elle l'a été, le grand amour de ma vie. Les souvenirs se précipitent alors, comme un torrent qu'il ne peut plus contenir. Il se souvient de sa voix, douce, mélodieuse, et de la manière dont elle le faisait se sentir vivant à chaque instant. Il se souvient de la chaleur de sa main dans la sienne, du sourire qu'il n'oubliera jamais. Tout semblait plus clair à ses côtés, même si le monde autour d'eux était chaotique. Mais il y a aussi la douleur de l'instant où il l'a perdue, les promesses non tenues, les regrets non exprimés. Le temps avait tout effacé, ou presque. Mais son amour, lui, n'avait jamais cessé d'exister. Ce n'était pas un souvenir lointain, c'était une partie de lui-même. Il ne l'avait jamais oublié. Je ne l'ai jamais oublié. Et je crois qu'elle le savait. Les mots étaient simples, mais chargés de tout le poids d'une vie vécue dans l'ombre. La confession n'était pas un acte de vengeance, ni une tentative de rédemption. C'était simplement l'acceptation de ce qui avait été, et de ce qui ne pourrait jamais être. Un silence lourd s'installe après ces mots, un silence qui semble se fondre dans l'air autour de lui. Il ferme les yeux, se laissant envahir par les souvenirs. Les images d'antan se mêlent aux émotions du présent, créant une harmonie entre le passé et le présent, entre l'amour perdu et la réalité de ce qu'il vit aujourd'hui. Michel se relève lentement, le regard porté vers l'horizon. Le vent souffle doucement à travers la fenêtre entr'ouverte. Il n'a plus de regrets. Il a simplement vécu ce qu'il a vécu. Et il sait maintenant que cet amour, même s'il n'a pas eu de fin, a laissé une empreinte indélébile dans son cœur. Les années ont passé, et Michel, désormais âgé, se retrouve seul face au miroir de sa propre existence. Les feux de la gloire se sont éteints, et la solitude est devenue sa compagne fidèle. Mais dans cette solitude, il trouve une certaine forme de paix, une paix qui n'était pas là auparavant. Le bruit du monde extérieur, les cris de l'admiration et de la critique ont fait place au silence. Le temps a effacé les illusions, et il ne reste plus que l'essentiel. Il se pose alors cette question, avec une tranquillité nouvelle. Et si aimer, c'était simplement se souvenir sans rancune? Un sourire discret effleure ses lèvres. Il réalise que l'amour, ce grand amour de sa vie, ne nécessitait pas de clôture parfaite, pas de réconciliation, pas d'aboutissement. Parfois, l'amour, tout simplement, existe à travers les souvenirs, dans la simplicité d'un moment partagé. Michel se penche doucement, ramasse un objet posé sur la table, une vieille photo, un souvenir d'une époque révolue. Il la fixe, et l'émotion douce et amère à la fois le submerge. Ce n'est pas la fin qu'il attendait, ce n'est pas la fin qu'il espérait, mais c'est la fin qu'il a reçue. Et il l'accepte avec une sagesse qu'il n'avait pas autrefois. Il ferme les yeux un instant, se perd dans les souvenirs. Le bruit du vent qui souffle dehors se mêle à la mélodie de ses pensées. Puis, lentement, il ouvre les yeux et se tourne vers l'horizon, là où la lumière commence à se teinter de jaune, où la journée s'achève, dans la douceur du crépuscule. Et si le silence, parfois, était la plus belle des confessions? Il se pose cette question, avec toute la sérénité qu'il a acquise au fil des années. Parfois, il n'y a pas besoin de mots. Parfois, le silence suffit. Et alors que la nuit s'installe,
Il se laisse emporter dans la quiétude de la fin de journée. Le cœur apaisé, la mémoire douce. L'amour qu'il a vécu n'a pas besoin de mots. Il suffit de se souvenir. Et de comprendre que parfois, même dans l'absence de conclusion, une histoire peut continuer à parler. La lumière décroît lentement, la pièce s'assombrit, mais dans cette obscurité, il y a quelque chose de lumineux, une vérité acceptée, un amour qui persiste à travers le temps. Et dans l'ombre, il se souvient. Parce qu'au fond, chaque amour que l'on a vécu continue de nous parler, même quand tout semble silencieux. Et quelque part, dans le silence, leur histoire continue encore.